E dental haala Pulaar, miɗo salmina onon fof, innde mon e darnde moɗon. Salmingol folo folo ko joom saare Koba Kunda. E joom saare Koba Kunda, miɗen salmina on e an e dental maɗa fof. Alhamdulillah, yettoore na woodani Allah. Huunde fof to Allah fesani, huunde fof a wawata wonde. E to jengani weetata. E joom saare Koba Kunda, anne ko Allah okkuma o arsike. Sikkumi tan to mi fayani, darna ɗo suudu, ɓe bammum maayi, sukaaɓe ɓe bammum maayi, miɗo waawi yiide ko o woni folo folo. To mi fayani. Kono wonɓe e Koba Kunda ɓuri kam anndude ɗum. Awa ko hawrinen ɗo hannde, sukaaɓe ɓe bammum maayi, e rewɓe ɓe worɓe maɓɓe maayi, e kani miskineɓe, ko ɗum suudu mum men darnaɗo ɗo, ko yete janngirdu. To Allah jaɓi kadi ko men woni anne amen, wona janngirdu tan men darnata de, men darna e juma kay to dow. Fof ko teddungal moɗon. Kala wonɗo e nder Koba Kunda, wona Koynanaaɓe jeyi de, ko onon jeyi. Parce que hakkunde men e Koyna wonna woɗɗi. Kono ɗo, ko onon jeyi ɗum. E joom saare o haɗa jooɗi. Ko Allah okkuma o arsike. Ay neɗɗo, neɗɗo woto yaw huunde. An a sikkumi tan a lomtiɗo heewɓe e nder Koba Kunda. Kono honma ɗum daraaki ɗo taw. Yo, meɗen ñaago Allah, enen fof wonɓe ɗo ɓe duwoɗen, ma alli anni o timma. E mbaɗigol, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mennu ɓe Koba Kunda, Ala ken, Ala mo mansa baleti, luŋolu ñanta Ala tentulale. Ŋamira doron, ka fo karambuŋo yello Koba Kunda, dindiŋolu men fama banta, ŋamira ni lemu karambuŋo foloti. Bari mbe si Ala dani, ŋanniyo men ben telula, Ala ma ŋanniyo nin timmandi la. Momo nata jang, ila buña kerekere lemu nin kuwoti, Alla buŋo felenti, Alla karambuŋo. Alla karambuŋo felenti, Alla misiro felenti. Ntel ta no, a lo no la. Al tel ta lo no la. Mem ba lo la wom Ala leti. Ntel be ñanta Ala dani la le nin karambuŋo yelo. Be misil mol be kondon na jang. Birin Koyna fo Base jang, fo Jimara. A be le bi jang. N kontanta baake, n kontanta baake. Ɲin ketan ntol ye jusula baati. Kaatu ɲin ntol faama ka me Jewru Jawo. Woye, walla jamaano, a ya ken markaso lota. O fana ɲin ben sifa keta je. Moolu duwata ɲi wo markaso a be tama kan. Markaso ɲimu, Alla la buŋo lem. Misiro bi je, karambuŋo bi je. I be londol ɲinin kan je. Waati wo waati, moolu le ka karan je, ni be ji la, i ka jama kumandi. Moolu le duwa, wolu ni la londol le ta. Nte man karan bari ko, Alkurano, ni ya karan, ye mo karandi a la, a be ko ye duniya be le karandi. Ɲin ketan ntol ye jusula baati. Ɲin do fana benta ntol la jamaano la. Men ketan do ma Ablaye Diaw ti. A ko n jusula baake, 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 baake. A du ŋa mera ɲin, a be kela wan le ti Gambia jang. Kaatu ma fo ɲin te kerin bari ma moy folo. Malum fo sadaka jariya lem ba malo. Pour aliyatimol la karambo. Ma moy folo be lorin da ment. Na be nunu la jang. O ketan ntol ye jusula baati. Anin kontano. Be duwa la fana. Mel ba ko ɲaton kayala. Ala me sola a sembola. Duniya anin lakira. A koye siya banko kan. Biko na siyata banko kan dron. Ni misilime a siyata banko kan dron. Ku jama ka tala. Jahiliya fana be tala la le. Ɲi mu kule di me ntol ɲabo baake. Mbe kontandi Alla kola. Al belem de fen fen be la pew kono. N kontanta Alla kola baake. Be tenturo folo la, mel folo ye ɲin kafo lo. Ala me sara la. Ala kane fondi ɲin ɲoŋo la. A barajo fana, Ala ma jama dile la. Ɲin buŋ men be lo la jam fana, fen fen di ma la ɲato tati, Ala ma kela ɲi. Fen fen di ba tiɲa la fana, Ala man kisila la. Mbe mo be jiya la jam, mbe mo be tentu la, mbe mo jayi la, mel bota Koyna fo Katon. Mel be nata janto, mbota kalama le, Diabu ba tappa, ani ɲin Sarakule dala satewol be nata jante satewol kontino la. Bar mbal be jayi la sefo toya la, Anin Fuladu istoya la, n b'al tentu la, n b'al jayi la, n b'a fo la le bismillah. Alhaji Yusuf Kabara, ken ɲa i digamunu sasa kundu, a ga bako dangani Numel deben noxon. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awa jamancu kuɲini. Keni jama sire ay kundu. Allah mpi ɲani. An xawa ser suna le tewe keni yere. Na toxo tayi, hay miside ɲa sigindi a do xaralla. Allah farin jabi sallallahu alaihi wasallam, ta khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Xasu ho sire, kebe ga da Qur'ana nto, ayilla da sorontu inday. A ti xa do, man bana masjida lillahi, bana Allahu bayta fil jannati. Sere be ga na miside sigindi Allah da, Allah kompon sigindi na arjanna, eta sunun sigindi na. O dungene, o duwanga kebe na ngabo jamane ke kam. Ke xa benu ga golle nga arna ne wondi kitten. Amin, amin. Na ya wudo sahay, na barake radin, ana xarle mo nga bondi, na sallen sabatinda kam. Ke Allah ila, Allahumma salli. Alhaji Kande Touré, a ga bako dangani Keneba degume, watina bismillah. Ho ŋaliyana ncu kuɲini. In bismillah, kelingo da daro maxa mosiri. Ken dangi halle, liyano o wa su kuɲini. Kuɲinden dangi halle, Koba kundanko, i da ho kita yere de, i da ho kita jamane ke di. Debe su ma me kita, Koba kundan. I na duroxoto, i na golliŋano dema. Golle nga telle moxo be, i jatigini ni yayi. I na duroxoto, golliŋano, golle nga terne moxo be. Yo, ken dangi halle, ku benu ga ɲa sababu wa, na kele sappa dabari jamane ke di, o na duyi xa dangani. Yo, sere be ga da kele lape dabari jamane ke di, ha, i duroxoto. Dina, sere be ga da dina liti jamanen di, ken ke sere suranta ken tugana, ku alhatiminu, honti maxa, i habanu kara, honti maxa, i ga xaranŋen tugana. Sere be ga ɲa sababu wa na kuntu indi dina ŋa. Allah bana na ken Ibrahim paxentu. Yo, ken ɲa no wa dungi xa dangani i na nuwari ga cemi wari. I ga da ke xeeri riti jamanen di. Ke lingo do moxo siri. A lingo da moxo siri wa duwanga. Arna sajidi. Na golle ke de kanen. Na ya wase, na jiday. Na lagarun koy. Na faren poroma. Sawanta huru, arna yan podi maxa. I ga nema da arna jidi, i ga tora de, arna bagi kamma. Ni sengeten dallandi. Terano nga arno di wasa, arno di kisi, arno di tanga. Walla tigana, walla no warni, o salli annabi men kamma. O da jamancu no wari, surtout ka hon xirse. Haydara Cheikh Ali Haydara, hafazahullahu wa ra'a. Wa sabbata Allahu khutahu wa anahu. O da ka hon cikkanon xa o yi no warni. Konten do Sissoxo. O di duroxotoye ŋari siri. I ma giri abada, i ga kiɲeno ko yuro kahu kiye. Naxani sitiye ŋi maxa, a do kayini kahon kuttenŋa. Keni jamayi, sere su ni do kahayi. Sere su o wo sinŋa xa da yugo kahu yaxare. Sere su ni taxello kedi. Fari sennen da ke konti, nanti sere be ga sikki do alyatimen xibaren ŋa, a ti i da na kundo arjanna noxon di. A doro muko yille a di tembendi me. Doron cage ke do doron gille ke naxa nga ntinta me moxo be. Faren ti i da n kama naxa na kundu ɲa yi arjanna noxo. A ti xa di sikkana ŋa do yaxarin kinantanŋun xibare, a do misikinun xibare. A ti a ga xo jihadun Qur'ana ŋa fi sabilillah. Sahaba ke ti wasi mana me a ta ga xo sere be ga wini sikki a bara bara. A ga sallini bana a ga nti sallen kutunu. A ga xo sere be ga sumunu a bara a ga nti sumen ɲamana. A ta n kamando ke ɲa ɲere sigira xe. Xorosu nan duroxoto, Soninkara debu, Mallinkara debu, Fulara debu, Gambiya muma do Gambiya tana, xorona ko axinu dema. Xorona ko axinu dema to herunŋa, o ni dema to sembunŋa, o ni dema to naxani sitiyenŋa, o ni dema to digan xannunŋa, o ni dema to kabandunŋa. Hajama indi, wassalamu alaikum. Ka o ke ga katunu, a ga katunu sikki moxon be ya. Xa Alla ga katunu sikki moxon be. Na toxo ti, naburentano ŋa. O su kappiya, o na de, o na kayimeya, o nda kayimeya, golle ke na kawtel. Ke golle be ga sigere, sere bana golle ti. A su Alla gen nan kayimeya. Ke yani Soninkara su xaralla ɲani ke ya. Sere su an ga na godo rondere, an ga muso ɲini laqiyaman xumbane. Keni gollen joppandira ɲayi, o wa Alla ɲagana kota ŋarini, a na yi kota kebe o garina wuɲi, o wa tini Cheikh Nalle a ya gani, Islam Kansulu, golli ɲaŋana, kantora banŋe ŋa, o da a bismillah, a na digamu, digan xannu benu ga maxa, a ga ku benu kono jaman dangani, inshallah. Cheikh. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O da Allah subhanahu wa ta'ala, o da Allah tiga, o da Allah mama. Tunka kebe ro maxa gemu, no kahume yeren kunne. Kebe gani dingiran po kallangunten ŋa, na toxo ti hoho ma o kahume yere ga nta Allah xibaren bane, Allah dinan ŋa ga telle kani moxon be, ken bane ndo kahume yere. O na liyanon xa, wa liyanon xa nuwarini o tigano imamana, debe suga yeren kunne almami, a da degume, o di su nuwari. O da Koba Kunda degume ŋa da almami, o di nuwari. O do xidisun xa, jamarin perza, o da nuwari, na toxo ti o su mare na kitten ŋure, Allah subhanahu wa ta'ala dangi halle. Islamic Council xidise, ken ga ni Cheikh Issa Fodé Dabo, o da kuɲi, o wa sefene ta ya toxo ŋa yeren kunne. O xidise ŋa yeren kunne Kabu Wage, o da suna bo golli bane, ken ga ni Islamic Council golle ŋa, xo ga ɲi o ga mbuga sera, a ɲi diga munti Islamic Council toxo ŋa. Inshallah, ken baxati o da xa sunu, o da xa sitiga. Xo sefan hano ngara mo, ko moxon be, da diga muncu ɲema. Yo, alhamdulillah, keni xeerin ka huɲe, xeerin golle ɲeni ke. Ho hana ŋa, ko kebe konno Koba Kundan, konda ŋa ni na Allah tiga, i na Allah mama. Na toxo ti ke yani xeeri hillandi ŋa ga huti katiya. Ho hana ŋa, ho xirse ŋa ra ko moxon be, dogume ŋa ra ko moxon be, ken ga ni markaz xoore kebe ga sigeren xuna, sigi Koba Kunda yere. Ke hillandi xa kari, ken xari sigi Koba Kunda yere xunne. Donc, ken Allah tigen poxorina, ho kahu Allah tiga, kudi kuncu kahu mante, Allah ti, "لئن شكرتم لأزيدنكم", xa ga ni ke Allah kufa, i na xa jidina. Alhamdulillah, keni xeerin kahu ɲa, on xawa me firini katta ku kahu menu ay. On xawa me, o na burun bagandini, o ni ron ku kahu menu ay. Na toxo di kuni sadaqatu jariya, ke golle gana ɲeme sasa. Ho ho su ga ɲene kuni gelli xeerin golle, xaranŋe ɲe tuwaxu ɲa ga sanki. Xo axi ŋa ra ko hadisen noxoni moxon be. أو علم نشره. Walla tuwaxu ɲa na ngara sanki. Idan ken baxalan kin be gara naburi la noxondi, baraji xoore ŋa ndangani, hari kara halle, an xaburan noxondi, a nema, a baraji ŋa kiɲana ŋa an xaburan noxondi. Ken baxati, axi, o xirse ŋa gara ko hadisu ni belle xarsasa. Bawo ka ho ke taxuti maniya na alyatimanu ŋa na kuɲa dema. Na alyatimanu ni yaxanjin cura. Sebeno xa kinanu ga fati na kun xa yaxanjin cura. Ka ho ke taxuti keɲe. A da hadisun pilli ko kebe gani farana sallallahu alaihi wasallama, a gati keto, a gati i ke do alyatima, ncorogondaana nta oto potondaana, i na arjanna noxondi ka hateni. Doron naxandun ke do, a do doron cage ke, xo i na xanga moxon be aljanna noxondi. Idan kinni fasangun ta on po xoriɲe. Sere be no xa kinanu ga fatixa, sere be gana sigidi xibare ɲa ni yaxanji ɲa sura, a tan kaman na xo maniya, an na xo jihadin kuri yemme ɲa, an kaman na xo maniya, sahiben da ko nanti ila simmati, xo wurunci kana nayi anta tampini, anta wurunci ken kutunu. Walla xa sumana, sumana be ganta minni. Idan keni fasangun ta on po xorin sere be gani na burello ke noxondi. Inshallah, ken baxati, xo na duro xoto, wona ku ka hondan boni dema. Na simma gella gana ɲi, rawaɲe yogonu da mugu, ke na xane noxondi, yaxare yogo ke ŋa ni manjako yaxare ɲa yi. Manjako yaxare ɲa ni, a ga silamaxu, a silamaxen palle, a yaxi silami ɲa yi. A ga yaxi silami ŋa, a xusa silamaxu, a ken malinŋi famille ndangani. A ma gemu famille ŋa, feren feren. Xa kine li fati, kine ŋa fati, a ga dingira be ya, na dingira ɲa dingira be, a yagunte ɲa ni, andi silami na ku ŋari yaxendi, i me silami, i me axi. Ke be gari dina ŋara, i sorondi raxen kuta, feren, a xa i sorondi hogumun xayde. Xayde raxen kuta, i ti mana silamaxu ki dina ɲa wara, mana ɲille kati dina. A ti kero halle ke silamaxu dina ni nta xa yillene halle feren. Xa i gana saxura mbara ga saxa dingira be hatan karante ɲani. Biran be axinu ngara wari i da ɲagande murada ngani. Alhamdulillah, honne kita dangani. Idan ken baxati kun menu gabu gabu ɲana o maxa o jamanu noxondi. Idan ken baxati ku kahundan bo, sere su gadi Allah subhanahu wa ta'ala ho xali hanga, alxiyaman kota ŋa Allah nan tirina de. Miskine ngana wuyadi kota kota, a ga wuyadi ya. Walla ga tambe, walla ga yaxanji, ɲaga bogu, ti maniya, ti korin kamma, walla tampiyen kamma, ho an ken maxa, anda ma bu cifu noxondi, anda ma bu bankin noxondi, amma simme de ku alxiyaman koto ŋa ndi kitine. Korinten ga dingira su, an na nante a taxe ŋa banna yogo maxa ba, a mi xalle ɲa bagandi. A ma bagandi de, a ganda bagandi korinten ta kitine. Korinten ta kitine, seren ta wina noxondi. Idan ken baxati xor suna doroxoto, o na ku kahu menu, o na ku kahu dema. Allah ti, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون." Kona Allah subhanahu wa ta'ala sumundi, sumunden posire. An gana Allah sumundi, anta Allah hajunta wona buri ke de. O yimmenu yani, an mun hanjine kato yimmenu yi, an kimbe gara bagana na illa sagana katan ke ɲimme xadi kotambe, an pajunga kotambe. Idan Allah subhanahu wa ta'ala na jidan nga jidan po gabe. A ken Allah tunka nga ayna warje xilli xini, kebe ho ganta maxa. Ale mburaxu hiti. Ale mburaxu hiti, Allah subhanahu wa ta'ala ni moxo ɲani kenga. An kimbe Allah gara ngar je bosi, a gara ngar je boy. A la digamen laŋa ti mani, wa ilayhi turja'un, o sagini katta Alla yi de. Ho ga nta ke be maxa ga tanpiyen noxon di. A ho be a ga ra gaben kinan ken be xayi. Alxiyaman kota ŋa o su tele sigi Alla jomme naxa. Ken bana bani su korosi ti xallen ŋa, an ga ran xallen topoto moxo. Idan ken bana o na doroxoto, o na ku kahun men dema. Inshallah, digamen gillo maxa, xana yampo maxa. O na ti wa kahun président ŋa wa kuɲini. Gelli président ken ŋa ni raisul amma, ken ŋa ni Haydara ŋa. O da raisu ŋa, ken ŋa ni jamaane ke xallen ŋa, ken ŋa ni xonten ŋa, o da xa kuɲi a do Sisoko, i toxotonten ni sidi sidi sidi. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, Allah ga na ka ho ke jidi, Allah ga na ka ho ke jidi. O ni no ni ne ɲa yelle gona meɲi wuɲinden kota ŋa, inshallah. Ti faren koten xanu ŋa, Allahumma salli ala Muhammad. Xanu war. Wa Cheikh ŋa wa nuwarini ti Islam Council toxaxu ŋa. A ya gani Cheikh Muhammad Hawa Gumane. Inshallah. An xawa ɲaana, a su n xawa nta nan digamu. Xo gana ko moxo be ya, a su na yampo maxa, kamme ŋa tollini. Inshallah. Ken bire, o da su nuwari, harsa golle be ga yere, o wa a su ɲaagana, o su kawamanten do kitten kini me ya. O su na xirindi katta kawo ke ya, kayini xaran konpe ga katunu sikki moxo me ya. Digamen ŋa, ken ɲa ni hi gabe ragana, a ga bakka sokken noxon. Al na ma kure ŋa, ken na hi, a ma, maboye ɲa ragana, a ga ɲaana. Degumun ŋa, Koba Kunda degumen ŋa, a ro Soninkara su degumen ŋa, a ro almaminun do, ho su ga sigira xa xora dunke ɲa gelli, jamaane ke noxon ŋa, an kaman nan doroxoto londi. An ga na kebe ti, an na ke ɲa tana, alqiyama n kota ŋa. Yo, kayini xadi Jidda xa degumen ŋa, i da xa da sere liti, sasa kundu, watini dangani, in bismillah, a ro Sotuma degumen ŋa, a ro Lambatara, i su kiɲe bera ke yere. Gelli kumenu ga mari, lojurun dangani, wa Alla ɲaagana, elle Alla nda bara ɲa, o di su kawmanten ŋa. Ken bire o ga mulla na kebe koy, a ya ga no ga bera kebe noxon, bera ke ay ke ya. Nda wutu yere, nan lawara ma ke dingira xenunte be, xa ya xe ŋa moxon be ya. Bera ke, a xoren ni, a xoren ni, xa mani xan toxo, a ya ga sigindinde. Sigindinde ŋa, hayru joppe sasa, Alla de mannen kamma. Masoyin xanu wa yere, i su kawmanten ŋa bera ke noxon nere. Kayini xadi yaxarun xanu, i su wa o maxa bera ke yere. Ken bire, o su na doroxoto, o no na xane sidi. Hadisu ɲalli na ke golle fasawun taxun ko, Quran ŋa yanu ɲalli na ke golle fasawun taxun ko, sere su an ga na laxaray, an golle duna yeray. Ken bire o na doroxoto, o no na xane ŋa, o na siti. Ken bire wa digamen kinni Cheikh Ibrahima ŋa, a wa digamunu, digamen be ga maxa, katta kawo ŋa, inshallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da xanuwari ti xa hadari moxo siren ŋa, biranbe o haren ga kiɲa xa yi nanti dingira ŋo maxa yere base, o wa munda lenki masoŋun na gollen joppa noxondi xa na ro dema duwawuyi. O xirinden ga kiɲe sere su ya, a suri ɲimi ti Alla bayri Alla dingira ɲani. Wa Alla ɲaagana Alla ga na fofo tugati i gollen ŋa. Haqiqatan, xiri me keni ke ay sere su na yere tu nanti a su a honi yere. Debe dura ho yere Alla da Koba Kundanko ɲa warjaxa yere i xallen ga ni debe ke yi. Xa ho ho ga ni silami ɲa yi a xa palasi ɲaana yere. Xirinde manan ga ni kebe i na koy seren su ya ho gari yere, xo faren ga konno sallallahu alayhi wa sallam, فليبلغ الشاهد الغائب. Soron na kiɲandi kubenu gari yere, na kiɲandi soron ŋa kubenu ga mari yere. Nanto xirinde manan ŋa o ga da debi gumun xiri na almamunun xiri na soron xiri nanto bera ken ke o na wari o na duwa, ken ni ke ay sere xalle heti a suwa xalle ni a suwan xawa duroxoto nono kitello medi, yere ga ɲaana dingira ŋa moxo be, xo ga munda ɲa dingira ke yi moxo be. A ga na ɲa ken ŋa moxo be yani, biran be yani ken bire Alla ga na alyetimunu benu xa warjaxa xaranŋen ŋa, baraje ke na kite do kumbaten ŋa. Sasa sa kundu bera duro ɲani o suwa bera duro ni. Sasa sa kundu o suwa nda wari to yaxen ŋa, ken bire o suwana kiɲandini soronŋa nanti ke dingira wa doke, a togo sere su di duroxotoyen naxa Alla ngollen di an ga n xawa kebe dabarini pour ke yere ga timmene moxo be. Bayri yere gollen ŋa a na suwa xannen ŋa wajibin ŋa a ga timmene moxo be. Ken bire fardun kifaya ɲani, o sunan sigida batten ŋa o ga yaxen bagandini moxo be. Haqiqatan o duwa xadangani Alla ganna seren su sire sagi i palasin ŋa, o da hadaranan su sere su gari ti deben toxon ŋa walla ɲimme a gari yere su o su duwa, o duwa su da, o debigumun kuɲini kubenu ga debe ke noxondi yere, o wa nuwarinden kiɲandini yaxarun xa kahon ŋa, duroxotonta xoro ɲana yaxaru ku xa di Alla n pindi, sakka kebe ga da bera ke yimme kini ti Alla pour place ke nan dabari yere. Hoho xallen ŋa an tugalon ŋa Alla maxa. Alla ti, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Sere be ga na hisiri bane dabari, Alla na 10 wa kinna ŋa. Alla ga nta hisiri gumu ku, Alla ga nti golle monondi, Alla ga na tugalo ɲa i ra arjanna yi. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xa jaman xalle, jaman lagene, i na kawameya, i na golle keraga, i na a denge, inshallah. Maa ngi nuyu itam suma liggéeykat yi. Ñu ngi leen di ooyee Mambas Building Design and Construction. Maa ngi nuyu gars yëpp. Waaw, di ñun moom suñu kàddu du bari parce que kilifa yi wax neen yëpp, wax neen ba mu rafet. Xanaa dañu ñëw rek yokk si tuuti rek. Waaw, di sàkku ndimbal, di sàkku ñaan. Ñu commencé ko si bismillah, jekkale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax ngeen def ko, lu tax ngeen sos ko, yéen a ko xam. Yal na si Yàlla dugal loxoom. Ñun tamit ñu ngi la ñuy sàkku, ñu ngi sàkku seen ñaan. Ñu commencé ko, lépp lu si war rek, Yàlla yombal ko si suñ kaw, mu yombal ko si suñu ñëpp. Waaw, ñaan boobu ñu ngi ko sàkku si yéen bu baax a baax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa nuwarin, kay maçon ke, golle kay kitten noxondi, kay na pala keraga na dabari, a yan xawa nan ta, na kompe keraga, na taga ari golliɲaganun su kawamanten ŋa, i su giri sere kunda daru, nan tawe golle ke noxondi yere. O Alla ɲagana, elle Alla nda nondi, o di su kitten noxondi. Ken bire o kubenu ga yere, o na duroxoto, o no naxanin siti. Watin Cheikh Ansoumana, har mitun tantanto, a na ko araben xannen xadi, kawo ke hadafun ŋa kebe ya, o wa murna maxa na toxoti, haqqati lato, inshallah. أوجه تحياتي الطيبات إلى الحاضرين في هذا المكان المبارك الذي نود أن نبنيها مدرسة ومسجدا لجمعية العناية بالأيتام والأرامل والمساكين بغامبيا. وما علينا إلا أن نشكركم بحسن حضوركم وبحسن تلبيتكم لدعوتنا إلى هذا المكان. ونطلب منكم جميعا أن تشاركونا في بناء هذه المدرسة والمسجد بأموالكم وأنفسكم وموعظتكم حتى نتمكن من استكمال بناء هذه المدرسة والمسجد في هذا المكان للأيتام والمساكين. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. ولهذا أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون المخلصون، نطلب منكم نطلب منكم مساعدة مالية أو مساعدة مادية أو مساعدة معدنية من الأحجار والرمال وأدوات البناء. نريد شيئا من هذه المساعدات إلى هذا المكان حتى نلتقي جميعا في جنة الفردوس الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ما أردنا بهذا الأمر إلا إحسانا وتوفيقا، وما توفيقنا إلا بك. اللهم فوفقنا فيه لما تحبه وترضى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم فسهل لنا هذا الأمر، اللهم سهل لنا هذا الأمر، ووفقنا فيها إلى سواء السبيل وإلى صراط مستقيم وإلى رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. فرج منا هم المهمومين. اللهم فرج منا هم المهمومين. اللهم فرج منا هم المهمومين. ونفس كربا منا للمكروبين. ونفس كربا منا للمكروبين. ونفس كربا منا عن المكروبين. واكشف غما منا عن المغمومين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Mare mu harsa wa Alla tigana. Nononde ŋa, o da a joppa, o Alla ɲaga illa Alla na timmandi. Ken bire xo xa yaxe ŋa yi moxo be harsa golle ke, o na mulla na koyi, ka o ɲa lage, a su na tu i be ga wurun gollen noxon di. A su ni i na xanen siti, a su na nduro xoto Alla gollen ŋa, o su Alla gene, o ga kappe me ya, ku do mane xa a ga nono o kitten ni moxo be ya. Ken bire tuwanu lage nan kati, senge lage nan gane, ko cen xa wa saxa bira noxon. Xa ku benu o yaxe ŋa ya, kuna joppana kunta timmandini. Xo ya xa yaxe ŋa yi moxo be tuwa be ga kasere, a wa telle kamo na adi tuwaremme, ma wa telle kamo karagi tuwaremme. Harsa kena golle ɲa joppana, xa ranta golle ŋa, a ranta yi a timmandini. Xa yaxe ŋa yi xadi, soro ko ay bakka, kayini xadi ko cen xa yo maxa, jurumindo ke, o ga na ko ce be raga na gana, ken ko ce a na golle ɲa joppana, xa ranta golle laga na ga ɲamana, ken bire o su kamanten na duroxoto, o no na xanen siti. Ho su ga na bude laga na bagandi, an kama ŋa an na bude ŋa ma hitta, an na ri i lo ra ɲa yi. Ken bire an na ri i lo ra ɲa yi. Ken bire mana xan toxo jaman golle ŋa, o ti sere bane ranta dengini, mo su kamanten ɲa lege, o nan kayi, o no na xanen siti, golle ke a katunu, telle, kane moxon be ya. Xo xa yaxe ŋa yi moxon be ya. Inshallah, o ri na ko a raga ni bangandi, xa yaxe ŋa tuwanu ŋa moxon be ya, tuwanu ɲa saxa yere, o nda raga kane xa, tuwanu ɲa saxa yere, tuwa be ga saxa yere, a wa telle kamo karagi tuwaremme, xa o ti kena golle ɲa joppana, xa ranta golle lagana, a ranta ɲamana. Bera ke xa ke ya, xo xa yaxe ŋa moxon be, bera ke ra xeɲa ke ya, na lawara ma do ke ya, xo xa yaxe ŋa kompo xenunte ke moxon be, bera ke a xenpe no ɲa yi. Ken bire ke bire an xawanta nan tage, nan sigi aliyatimo ndangani, xaran kompe ya, nan sigi miskino ndangani, xaran kompe, nan sigi indumbaru lemu ndangani, xaran kompe. Ken bire digame ŋa o nta gillondini, o wa ti ŋa katta Cheikh Ansoumana Kontiya, ke be ga maxa ga mulla na ko, a na jokkiro ke ŋa, ken bire yaxarun xanu wa yere. Yaxarun xanu wa yere, o wa i xanu nuwarini, a ya ga ni kubenu ga tawe xirisun pilasi ŋa, a ya ga ni Bal Jaro, na leke ŋa ra Ture Kamara, o be su kawmante laga o be kuɲen. Kayini xadi, kebe go maxa bera noxoni xadi, a ya ga Cheikh Ali Ama, a xa wo maxa bera ke noxondi yere, i su kawmante li, na li nononde ke ya, na Alla ɲaga kudo, Alla ga a nondini, o dangani moxon be ya. Ken bire o wa su kawmante ŋa, o wa su nuwarini, o wa su kuɲini, ken bire o ga kebe konno soninkon dangani, a do soninkon xanmu kanun dangani, o na nanti golle ke, a yi ti jami'an bani golle, o na nanti golle ke, a yi ti debe bani golle ya, golle ke ni, a su kawmante ɲa golle ya, o su kawmante no naxanen siti, o no naxanen siti, kudo Alla na golle ke nondi, o dangani, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O da a su kuɲi harbi, o ya ɲillerini, o da jaman su kuɲi, o da su nuwari, na wutu o président xore, ken ga ni Cheikh Ali Haydara, ketanke, nan daga o haba Cekoro Kulubalinu, nan daga Modi Saxo, nan daga Almami Dukurenu, Muhammad Sisoko, o da su kuɲi, alhamdulillah. Yaxarun karanka, Hulematu Jawne, ke nan daga Baye Jaro Ture, nan daga, aywa, Ture Kamaranu, nan daga ketanke Ɲumma Jabinu, aywa, Mariamu Xontenu, Aisha Xontenu, awa, nan daga a su wa ni keta few, Bajaxanu, Turenu, Kurubalinu, o da su kuɲi, Mallemme Kurubali, o da su kuɲi, ken palle, o ha yere yi, o ha gari lenki na yere nono, ken ga ni Jamiyatul Inayati bil Aytami wal Aramili wal Masakin bi Gambia, yo, kun ɲa dingiran pay yere, kaho be ga sigi ti na alyatimenun dema, a do undumbaru, a do miskino, o ga mundana xaran konpe be tagi dangani, Koba Kunda, ken ɲa hay lenki, o ga ri na nono. Awa, ke tuwa, o da ke tuwa su katu yere, alhamdulillah, ti Alla komo siru benu, i gi na burun bagandini, na ro Alla killendi, na wutu yaxarin pana be ga da ke bira raga na kinoyi, yaxare ɲa nda kinoyi, bira ke, nan to na taga alyatimenun da xaran konpe, awa, ken palle soro ɲa nda xalisinun bagandi, o da ke tuwa katu, na ɲille na kocce liti, awa, kocciyen pay, kocci tamante, o da ken su riti, awa, sasa, o haga telenŋo na taga, bon, hari bi, o wa demande mundunu, o wa demande mundunu, awa, silamin su ya, ay goda yaxare, o wa demande mundunu a su ya, a su no dema, pour o na katu ke konpe tagana, konpe ke be o ga na taga, a ga ɲaano su da konpe yi aljanna noxondi. O wa demande mundunu a su no dema ke ŋa, parce que an ga na hayi, na alyatimenu ni dema, a baraje a xoore ɲa ni. Alyatimenu ni dema a barajen xooren ni. Boyri an ga na hayi, a ri hadise go xadi. عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مسح رأس يتيم ولم يمسحه إلا لله كان في الله، كان، أيوة، على الله، ومن أحسن إلى يتيمة أو يتيم، أيوة، عنده، كنت أنا وهو في الجنة كهاتين. Awa, faren pali a da ke hadise ga da hiberi ti, awa, hadise ke da koy nanti, sere su ga na alyatime ɲimme, an ga da memeya, an ga da alyatime ɲimme ɲa meme, ha? An da meme, an ma meme ti hoho, an da meme ti Alla yi. Idan, an kitte ke ga dangi, ay ti, ay ntin punse su kamma, Alla na a tugananda baraje ɲa yi. Ken palle ga da ko nanti, sere be ga na fisiron taw katta alyatimi yaxare ŋa, ma alyatimi yigo, Alla faren ti, nke da kamma aljanna ke noxondi, o na xo kudoro muhilliya. Awa kendi, awa na konpen taga alyatimenun da, siroyen ta ken bakka, kendi maremmu, o nan siro katta ku alyatimenu, o na ke konpe taga, kudo o di suna meɲi aljanna noxondi, a do Alla fare. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ken bire, saga gemu dangani, Sinen xasu ɲerundi 2022, a bita 28 ndi. Yo, golli ɲaŋanu ku wa ke gelli yaxarun kawo ŋa. Inshallah, wa mulla Bay Jaro, a do Ture Kamara, digamen be gi maxa, i na kiɲa katta yaxarun ŋa, inshallah, nuwarinde ŋa. Kebe ga digamunu sado, a ya Bay Jaro, a ya ga secrétaire ŋa, kawo ke dangani yaxarun kara ŋa. Inshallah, wa digamen lagana wa kinnay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. O da jaman su kuɲi, o da soxanta. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga da kota be koyo i lenki. O ga ri Koba Kunda. Golli barakinte kebe ga no ŋani. Allah subhanahu wa ta'ala ga ro tawanda i lenki. O wa xirindini katta silami lemmen su ya. O na demande ɲa muruno, o su da golle ke wari. O su na wutu dome. O ga na joppate bisimillahi. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala na no ndo dangani. Allah na yuruwa ndo dangani. Awa, wa ɲaga ye muruno do silami lemmen su ya. O xanne ke ga kiɲene sere su yi. O na ɲaxe sahaba yaxarun ŋa. Awa, golle sire ɲaŋenta i go do yaxare. Sere su an na sigiran pakke ɲa dabarini. Wa duwa ŋa golle ke, illa Allah ga na barake ladi. Illa Allah ga na yuruwandi. A ga da joperan ko, illa Allah ga na ɲemeran xa koyo. Illa o su ga na tawe an ŋuɲi ko tan xay. Illa Allah ga na ta xura ɲaŋo dangani jannati firdausi li ala. Illa Allah ga na to tampinda di xahu. Illa Allah ga na kahu ke jidi. A do silamin kahuncu. Illa Allah ga na batuncu ɲa jare wate. Ho ga ne goli ɲaŋanay, ho ga ne duwa ŋanay. Illa Allah ga no su tangano xondi. Illa Allah ga no hijabu. Illa Allah ga na barake lo wujunundi. O din bano ko illa Allah ga ni ɲaxando xay. Illa Allah ga na golle ke dumandi. Ma duna bi jega gilli. Illa Allah ga na ke golle dumandi. Illa Allah ga no do annabi ɲa taxalle moy. Na ɲawo da Allah subhanahu wa ta'ala ye somuriye ŋa. Illa Allah ga no xanundi me, illa Allah ga no kisi setane mantoran ŋa. Illa Allah ga no su lagarun curu, no lagari ran curondi. Na nema ga yanqani sara hugu, axi hurundo silame furencu. Illa Allah ga no di hinna, no di taxe ɲari jannay, no di tanga jahannabay. Allah hinne nda huruman ŋa. Allahumma rabbi salli wala Muhammad. Awa nda ka honsu kuɲe nda suxanta ŋa duwa ŋa sura ŋa duwa ɲagana xay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum jami'an coro, o da xa susu kuɲe, o da xirisuncu kuɲe. Ya, xa da xa ke ay do me Ture Kamara, nan bagu Demba Kunda, o xa su kuɲini. Wa o xirisuncu kuɲini, Ali Haydara Espagne, awa do o xirise président Cumana Konte, a do ka honku tencu. Wa su kuɲini, golle ke wa duwa ŋa, illa Allah ga na ane wonda su kitten. Illa Allah ga na ɲa xeeriya, na ane wonde ya su kitten di. Walla ɲagana, Allah ga da joppanden ko ana, a ɲemiran xa koyo. Ti Allah tunka xundo Allah hinne ŋa. Allahumma salli ala Muhammad. Ya wa duwa ŋa, wa, awa, a yaxaruncu, wa su xilli katte ke golle, walla ɲagana. Wa ka honcu kuɲini. Be su toxonda jammun ŋa. Alhatimun kaho, miskinun kaho, gigirun kaho. Ke kaho, ke kaho ga ni kaho be. Xoron giro n cigi. I go do yaxari, o su n giro n cigi, o no na xanin citi. Ke kaho ga ni kaho be de, ke ni kaho barkinte ɲa yi de. Ke ni Allah xalle ɲa yi. I be ga ra ɲa a ɲimme da, an ga ma ɲa a ɲimme da ŋa ni. Nke ke digame ke a ma gabu nke maxa. Halle do kane sunto xorno na xanen citi. O ga ra jonŋaru ŋari yella Allah ga na lagarun koyi. No ka dina, no wulli dina di. No dinan pasandano ŋa. No surondo kotano lagarun kane. No ka arjanna kallamunten. La ilaha hurma. Allahumma salli ala. Yo, jamiyan soro, nda xa su kuɲi, nda xa su xanta. Allah da ɲa lenki, o da me kawu Koba Kunda, o ri xaran konpen nononde ŋa, a do misiri a dangi jamu kamma. O wa duwa ŋa Allah ga na golle ke ɲa ma jamu kamma. Na ŋuɲindi ko tan xa koyoyi. Inshallah, o wa xirindini kato wa xi yaxarun ŋa. Ke golle ni Allah n golle ɲa yi. Arjanna mundunde ɲa ni ke yi. I be ga na katu honne be dangani. An ta yigo yi, an ta yaxare yi, an na dabari. Inshallahu, sadaxanu ku i ga boyi di roxo, yeli kamane ŋa na dungiya. Na ka mompo laxe ŋuɲi kane, ni ro mijen ta te ŋa. Na ɲaŋa su da arjanna kite sababu yi. Golu ɲaŋano wa duwa ŋa xa dangani. Allah ga na saha dumante ɲaŋa xa da. Talla tunka xundi, annabi xanuyendi.